Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu pada harta atau benda yang tidak bergerak dinamakan syuf'ah. Bukan barang-barang yang kepemilikan bersama dan bukan barang-barang yang untuk dijadikan usaha. Maka pada pertemuan yang mulia ini kita akan menyebutkan hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pada harta yang bergerak, pada harta yang bergerak, yang mana yaitu berkaitan tentang syariah. Jadi tadi kalau barang yang dimiliki bersama tidak bergerak atau tidak diusahakan, tidak dijadikan usaha, namanya apa? Syuf'ah. Syuf'ah itu diambil dari kata syafa'. Jadi syafa' ini artinya genap. Lawan daripada genap adalah ganjil, dinamakan witir. Kita ada witir genap, dinamakan witir. Syuf'ah maka dinamakan secara bahasa syuf'ah karena dia genap, kepemilikannya bersama, berbarengan. Oke, kita lanjut kepada pembahasan tentang hadis syarikah. Yang mana hadis ini adalah hadis yang ke-43 yang disebutkan oleh Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di dalam buku ini. Hadisnya adalah An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah, semoga Allah Subhanahu wa taala meridhoinya, dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqulullah ta'ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Berarti hadis ini hadis apa, Pak? Hadis qudsi. Hadis qudsi. Hadis di dalam penyandaran perkataannya terbagi menjadi 4. Dalam ilmu mustalah, dalam penyandarannya terbagi menjadi 4. Yang pertama adalah yang disandarkan kepada perkataannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang disandarkan perkataannya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya ibadi, wahai hamba-Ku. Tidak mungkin Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ya ibadi, inni haramtu dzulma alaik, inni haramtu dzulma alaik. Kemudian juga seperti hadis ini langsung yaqulullahu ta'ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, tapi bukan Quran. Allah berfirman di dalam hadis dan bukan bagian daripada Al-Quran. Jamaah yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hadis yang pertama hadis qudsi, penyandarannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada hadis yang disandarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perkataan Rasulullah atau perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh pada hadis syuf'ah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menetapkan adanya syuf'ah. Atau sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa radd. Barang siapa yang menjadikan suatu yang baru, perkara yang baru di dalam agama ini, maka dia tertolak. Ini Nabi yang mengatakan, maka dinamakan hadisnya hadis marfu. Hadis marfu. Kemudian ada perkataan sahabat, dia perkataan sahabat, tapi didasarkan dengan perbuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia perkataannya perkataan para sahabat, namun didasarkan kepada perbuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana mungkin perkataannya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, maka disandarkan kepada para sahabat, dinamakan hadisnya adalah hadis mauquf. Jadi ada qudsi, marfu, mauquf. Kalau disandarkan kepada para tabi'in dan penyandaran tersebut berdasarkan apa yang Allah dan Rasulnya tentukan, itu tidak melenceng daripada ketentuan Rasulullah SAW katakan, maka hadis tersebut dikatakan hadis maqtu'. Jadi ada qudsi, marfu, kemudian mauquf, dan ada maqtu', bukan munqati. Maqtu'.
Maka hadis yang kita berada padanya, penyandarannya adalah dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah hadis apa tadi Pak? Hadis qudsi. Dan mana dia bukan Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ana thalithu syarikaini ma lam yakun ahaduhuma sahiban." Aku menjadi pihak ketiga bagi dua pihak yang bersekutu, kata Allah Subhanahu wa taala, selagi di antara mereka tidak berkhianat. Selagi satu di antara mereka atau keduanya tidak berkhianat. Fa in khana kharajtu min bainihima. Apabila mereka berkhianat, maka aku keluar dan aku meninggalkan keduanya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud rahimahullah taala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hadis ini menjelaskan kepada kita yang pertama adalah yadullul hadis bi umumihi ala jawazi anwa'ish syarikati kulliha. Hadis ini menjelaskan kepada kita dibolehkannya bersyarikat baik dengan macam-macam syarikat yang ada. Dibolehkannya bersyarikat dengan macam-macam syarikat yang ada. Apa arti syarikat? Syarikat yaitu adalah kerjasama. Kerjasama. Maka hadis ini menjelaskan yang pertama adalah dibolehkannya kerjasama dengan bentuk-bentuk kerjasama yang ada, yang mana hal tersebut adalah tidak dilarang. Maka jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita boleh melakukan kerjasama di dalam apa saja selagi dalam hal tersebut tidak ada larangan-larangan atau keharaman yang Allah Subhanahu wa taala haramkan. Maka kita boleh melakukan hal tersebut. Dan garis besar atau kunci di dalam muamalah yaitu al-ibahah. Dalam muamalah asalnya adalah dibolehkan. Asal dalam muamalah itu dibolehkan, melainkan adanya larangan daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, atau tidak adanya di dalam hal tersebut pelanggaran syariat, sehingga dengannya diharamkan bentuk-bentuk muamalah tersebut. Dan syarikat termasuk satu daripada bagian muamalah yang ada. Dan bekerja sama atau bersyarikat termasuk satu dari bagian muamalah yang ada. Hadis ini menunjukkan bolehnya kita bersyarikat atau bekerja sama di dalam Islam. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini Syekh menjelaskan sedikit ada beberapa bentuk syarikah. Ini dalam masalah fikih, Pak ya. Dalam masalah fikih termasuk bab yang luar biasa, banyak babnya dalam masalah perdagangan baik. Biasanya kalau dibilang syarikat ini masuk ke usaha dan perdagangan, Pak ya. Jadi masalah fikih ini termasuk yang luar biasa, kita harus sabar untuk memahaminya adalah dalam masalah baik, dalam masalah jual beli, dalam masalah usaha, yang mana juga sering terjadi pertikaiannya di dalam masalah usaha. Jadi nggak semua yang mendapatkan hasil kita boleh lakukan. Ada poin-poin yang kita harus perhatikan. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dan ahlinya saat ini adalah kita serahkan kepada Ustaz Dr. Erwandi. Di sini Syekh menyebutkan beberapa bentuk kerjasama. Yang pertama dinamakan syarikatul inad, itu syarikat atau kerjasama inad. Sekedar hanya mengetahui saja, syarikatul inad ini adalah yaitu dua pihak atau lebih yang bekerja sama di dalam sebuah badan usaha. Maka ada yang memberikan modal, kemudian ada juga yang melaksanakan atau menjalankan usaha tersebut. Jadi sama-sama memberikan modal, sama-sama menjalankan usaha tersebut, namun porsinya berbeda-beda.
Ada yang 70%, ada yang 20%, dan ada yang 10%, berbeda-beda. Maka keuntungan didapatkan sesuai dengan kesepakatan bersama, sesuai dengan apa yang dia tanamkan modalnya. Sehingga kerugian juga akan lebih dipikul oleh orang yang lebih banyak menanamkan modal.